Sudah ada beberapa wartawan untuk wawancara kepada Tuan Baginda. Nah, itu. Jadi Tuan Baginda silakan membubarkan diri. Oh, ada Wawan orang mana? Wartawan, jurnalis. Oh, palanya, matanya bengkak. Apa? Wartawan. Ngucek-ngucek mata. Gua tabok juga nih, Raja. Oh iya. Udah, kalau gitu. Hadirin, diminta untuk berdiri. Karena sang raja ingin meninggalkan ruangan rapat rahasia ini. Gue mau pergi, bilangin. Ini saya lagi omongin. Iya, gue mau keluar. Ini saya lagi bilangin. Kayak biasa tadi. Iya, ini lagi bilangin. Oh, iya. Lah raja diingusin. Hadirin diminta untuk menundukkan kepala, untuk memberikan penghormatan terakhir. Ya. Dan mengeningkan cipta. Dimulai. Emang ada yang meninggal? Silakan. Ya, pada saat ikut saya. Ya, siap. Maaf ya. Saya duluan. Pintunya yang mana? Sebelah sana. Oh iya. Itu dari sana lurus. Ya. Nanti raja belok kanan. Oh, itu tempat istirahat. Itu comberan. Oh iya. Enak itu buat mandi. Iya, silakan. Selesai menundukkan kepala. Jadi saya mewakili dari sang raja untuk para menteri, tolong segera ditanggulangi permasalahan yang ada di kerajaan kita ini. Siap. Siap. Jangan sampai virus coronavirus itu, ya, jangan sampai menyebar, mewabah semuanya di sini. Maaf. Ya, pulang kagak diongkosin nih rasanya kita. Ini bagian yang gaji saya. Jadi tolong segera ditanggulangi. Siap. Saya mau menemani sang raja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau gitu kita juga selesai. Tuan Raja, ini kita mau nanya nih. Tuan Raja, Tuan Raja. Sabar. Kita dari media. Mau nanya-nanya ini. Lu ngalangin gua, Bukan. Saya selaku aspri dari kerajaan Babe Empire mesti waspada. Jangan sampai sang raja ngapa-ngapa. Tapi gua Ini kita mau tanya dulu, kita dari media. Kita dari Media nih. Ini gini, jadi ini kan kita tahu udah mengkhawatirkan nih virus coronavirus. Nah, gimana cara nanggulanginnya? Dia ngomong apa sih ini? Saya dengar masih banyak keluarga kita yang berada di gulam ini. Terus gini, masalahnya apa benar penyebab dari virus coronavirus itu bintang-bintang kelelawar itu? Kemudian apa benar dimakannya pas lagi masih hidup, keadaan hidup? Ntar dulu, Pak, ini Pak. Nah, itu gimana Kita butuh penjelasan, Pak. Gimana, Kalau Pak? penyakit Tolong gula jawabannya, biasanya itu karena diabetes. Bukan. Bukan, Pak. Bukan. Yang masalah di kerajaan ini, Pak. Virus coronavirus itu, Pak. Oh, masalah virus. Iya. Mohon penjelasan dari pihak kerajaan gimana? Iya. Bapak ini ya. Saya dari media. Dari media, oh, kirain penyanyi dangdut, bukan? Media online, Pak. Oh, wartawan. Wartawan, Pak. Iya. Media. Oh, iya, ini pakai Resmi, Pak. Nih, tandanya. Oh iya, pakai kebal. Saya emang dari Raja Babe Empire. Ya, Iya. yang mana masalah kesehatan itu bisa diselesaikan. Bukan itu. Virus, Pak. Virus, Tuan Raja, Tuan Raja. Gimana nanggulanginnya nih buat Nanggulanginnya gimana virusnya? Ini Apa benar wartawan. penyebabnya itu adalah bintang-bintang kelelawar itu, Pak? Iya, Bapak. Coba tolong ada setrum nggak biar ngomongnya agak Iya ini Ya kayak Allah. petasan ceplik jadi nyerocos aja. Oh iya, Penjelasannya begini, gimana? Pak Rosidin, ya. Wow, bukan Rosidin ini, bukan. Oh, wartawan. Wartawan. Oh iya. Wartawan ini saya. Iya. Bapak sedih amat, Bapak habis nangis ya. Saya sedih dengerin sang raja ini ngomong. Iya. Kayaknya beritanya kagak pernah diterima sama anu media. Tolong penjelasannya Tuan Raja. Tuan Raja gimana penjelasannya Oh, iya. Tuan Raja? Mau deadline cepet. Kalau gini bukan saya nggak mau berbicara, Nah, ini nanti akan saya serahkan saja kepada penasihat Ya. Sini diem-diem apa penasihat? Jadi ayang-ayangan aja sih. Penasihat saya, dia akan berbicara langsung kepada ini saudara-saudara semua ya. Wartawan Kita butuh kuat sang raja. Oh, saya sibuk, saya mau Statement Mbak Tuan Raja sangat diperlukan Iya. untuk Ya, kejelasan itu, ya. dan bisa ngademin masyarakat bahasanya gitu. Mohon maaf ya, tolong hargai privasi dari sang raja saya. Oh, Ya, gitu. Karena mau mimpin rapat. Ya. Ngomong aja sama gitu. ini yang penasihat saya ya. Waduh, Ya, gimana? saya mohon maaf ya. Ada ongkos nggak saya mau jalan ke sana, Pak? Iya. Nggak pantes. Nggak boleh minta ongkos. Nggak boleh minta ongkos. Oh, iya. Saya serahin sama ini penasihat ya. Ya, penasihat. Ya. Ya, begitu. Ini Nggak bisa gitu dong. Bewokan sama bewok ini. Ini saudara. Tuan Raja. Iya, Pak. Lain urusan. Oh iya, saya pamit ya. Iya. Ya udah, makasih Sang Raja ya. Gitu. Makasih atas waktunya Sang Raja. Ya. Aduh. Kita butuh penjelasan Jangan sama gitu sekali, dong. Tuan Raja. Saya butuh penjelasan ini. Awas sama ini. Penjelasan Tuan. Iya. Iya. Kok jadi Tuan Raja berantem? Mohon maaf. Iya. Hargai privasi. Iya. Iya. Mohon maaf. Waduh. Iya. Iya, gimana, Hargain ya sisa-sisa ya. Privasi raja Oke saya. kalau begitu. Ya, saya Aduh, Tuan Raja. Raja gimana? Kita butuh kuat nih gimana nih? Gimana Penasehat nih? Jawaban penasehat tolong nih. Apa nih Saya jawabannya? minta Saya minta jangan diam jawabannya. aja. Ah, ah. Iya. Beri kami statement biar kita bisa memberikan informasi kepada masyarakat gitu Tuan Raja. Eh bukan Tuan Raja, ini Bapak penasehat. Penasehat. Mohon maaf, penasehat. Manusia, makhluk yang paling serakah dan paling rakus di dunia. Dan itu bisa ditangkal oleh iman yang teguh. Mas, suara saya enak gak? Masuklah audio. Lah iya ini ngomong sih juga. Pokoknya boleh, adanya boleh.